יעצט האלט מען די משנה דף צדיק ג' עמוד ב', חומר בסמיכה מבתנופה, towards the bottom, דריי שורות פון אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכי' עליו השלום, מיין חודש'ליכע sponsors פון די פריערדיגע חודש, צו די נייע חודש ראש חודש, רבי שלמה טויבער לכבוד די תורה ולומדיה, רבי יאסל בוטניק, לזכות לעילוי נשמת פערל חיה בת רבי אפרים פישל, זכות רפואה שלימה פאר רחל לאה בת מראנע, זכות הגפן פאר יצחק יוסף בן רבקה, למען די נייע חודש, חודש אייר, רבי שלום צבי האלצמאן, לכבוד התורה ולומדיה. so, די משנה גלייך גייט צוגלייכן פארשידענע ענליכקייטן צווישן סמיכה און תנופה. לאמיר געדענקען, וואס מיינט סמיכה? מען לייגט ארויף די weight, basically literally doing a push up אויף די בהמה שטייענדיגעהייט, מען לייגט ארויף די גאנצע body weight, מען קוועטשט אראפ די קאפ פון די בהמה, מען בינדט אריין די עבירות or whatever תיקון מען דארף טון so די בהמה זאל זיין במקומו אנשטאטס פון די מענטש. תנופה מיינט מען הייבט אויף די בהמות, די שטיקלעך פון די בהמה, מען ווייזט פארן באשעפער דאס איז לכבודך, ס'איז לעצור רוחות רעות, פארשידענע זאכן, די גאנצע וועלט איז דיינס, אלעס איז דיינס, זאגט די הייליגע משנה. משנה חומר בסמיכה מבתנופה, ס'דא א certain חומרא מער ביי סמיכה וואס איז נישטא ביי תנופה, ובתנופה מבסמיכה, ס'דא א חומרא ביי תנופה מער פון סמיכה. דהיינו, וואס איז די סמיכה הארבער ווי תנופה? שאם שאחד מניף לכל החברים, טאמער איז געווען עטליכע שותפים וואס האבן צוזאמען געברענגט א קרבן, ס'דא קרבנות, קרבנות נדבה, א שלמים קען אפאר שותפים ברענגען צוזאמען. אויב אזוי גייט איינער מאכן די תנופה on behalf of אלע שותפים, ואין אחד סומך לכל החוברים, טאמער ס'איז געווען שותפים מען דארף מאכן סמיכה, קען נישט איינער מוציא זיין פאר אלע אנדערע. חומר בתנופה שהתנופה נוהגת בקרבנות היחיד, די תנופה גייט אן סיי ביי א private קרבן, לאמיר זאגן די חזה ושוק פון א שלמים, ובקרבנות ציבור, דאס איז נאר די קרבנות ציבור וואס קען זיין רעדט מען נאר וועגן די שלמים, די כבשי השלמים פון חג השבועות, דאס איז די איינציגסטע שלמים'דיגע public ציבור'דיגע קרבנות, בחיים ובשחוטין, סיי לעבעדיגעהייט און סיי געשאכטענעהייט, דאס הייסט, די משנה רעדט דא וועגן צדיק ד' עמוד א', די כבשי עצרת פון שביעית, וואס מען דארף אויפהייבן צוויי מאל, די ערשטע מאל הייבט מען עס אויף בשעת די בהמה לעבט נאך צוזאמען מיט די שתי הלחם, די צווייטע מאל הייבט מען עס אויף נאכדעם וואס מען האט עס געשאכטן. אזוי אויך, אשם מצורע דארף האבן תנופה בשעת ס'לעבט נאך, די חזה ושוק, by definition, די שלמי יחיד, דאס איז נאר לאחר שחיטת הקרבן, פאר מען האט עס געשאכטן איז עס איין גרויסע בהמה, איז נישט נוגע. ובדבר שיש בו רוח חיים ובדבר שאין בו רוח חיים, תנופה קען זיין סיי מיט א ברויט, לחמי תודה, סיי די קרבן די ברויטן וואס קומען מיט די נזיר, די מנחת סוטה, די שתי הלחם, די לוג השמן פון מצורע דארף מען אויך אויפהייבן, און סיי ודבר שאין בו רוח חיים, so סיי לעבעדיגע זאכן סיי נישט לעבעדיגע זאכן, מה שאין כן בסמיכה, סמיכה גייט נאר אן, ס'גייט נישט אן, די main דין גייט נישט אן ביי א קרבן ציבור, און ס'גייט נישט אן ביי א געשאכטענע קרבן ובדבר שאין בו רוח חיים. וואס איז דער מקור צו די אלע הלכות? תנו רבנן. again, די עיקר דגוש גייט זיין יעצט אז איין שותף קען נישט טון סמיכה פאר אלע אנדערע, תנו רבנן. שטייט ביי די קרבן שלמים, וסמך ידו על ראש קרבנו. די ווארט קרבנו איז לכאורה איבריג, פארוואס די פסוק רעדט דאך וועגן די קרבן, עס וואלט געקענט שטיין וסמך ידו על ראשו, מען רעדט דאך פון די בהמה, וואס איז דער קרבנו? לרבות כל בעלי קרבן לסמיכה, אז טאמער ס'דא עטליכע שותפים אין א קרבן, דארפן אלע טון סמיכה, איינער קען נישט מוציא זיין אלע אנדערע. כשיכול, איך וואלט געקענט, אן דער פסוק, אן דער לימוד וואלט איך געמאכט אזא חשבון, ווייל לויט דעני, לכאורה קען איך עס ארויסנעמען פון א קל וחומר, אז איין שותף קען יא מוציא זיין אלע אנדערע. פארוואס? ומה תנופה שנתרבתה בשחוטין. תנופה זעהן מיר ס'איז מער applicable אפילו ביי געשאכטענע בהמה, די חזה ושוק גייט מען אויפהייבן. מיט דעם אלעם נתמעטו בחוברין האט מען געזאגט אז שותפים דארפן נישט אלע אויפהייבן נאר איינער קען מוציא זיין אלע אנדערע. אויב אזוי סמיכה שלא נתרבתה בשחוטין וואס איז נישט דא קיין חיוב ביי געשאכטענע קרבנות ווייל עס גייט נאר ביי לעבעדיגע בהמות מאכט נישט קיין סמיכה אויף געשאכטענע בהמות, אינו דין שנתמעט בחוברין איז זיכער אז ס'זאל נתמעט ווערן די חיוב פון שותפים און ס'זאל זיין גענוג אז איינער זאל קענען טון פאר אלע אנדערע, תלמוד לומר שטייט אין פסוק. קרבנו לרבות כל בעלי קרבן לסמיכה, אז אלע שותפים דארפן מאכן סמיכה. now, to sound like א ליטווישע למדן, רבי סטעפאנסקי רבי דוד שמיל האבן צוגעטראפן צו די זעלבע זאך, אז מ'קען מחלק זיין מיט די אלטע יסוד פון גברא און חפצא. ביי סמיכה דארף מען עס אלעס טון, ביי תנופה איז איינער גענוג. ווייל ביי סמיכה איז די חיוב אויף די מענטש, די גברא, אריבערצונעמען די עבירה פון זיך, ארויפצולייגן אויף די בהמה. אזוי ווי מ'זאגט ביי כפרות, נפש תחת נפש, אזוי זאגט מען בשעת די סמיכה. נפש תחת נפש, און פארדעם קען איך עס נישט טון פאר מיין חבר, איך קען אריבערלייגן מיינע אייגענע עבירות, hopefully, איך קען אבער נישט טון פאר יענעם, ווענדט זיך ווי גרויס די עבירה איז, אבער על כל פנים, יענעמ'ס פראבלעמען קען איך נישט care נעמען פון. מה שאין כן ביי תנופה, דארט רעדט מען וועגן די חפצא, מען הייבט עס אויף, די תפקיד איז צו ווייזן די קרבן איז פון די אייבערשטער, אדער לעצור רוחות רעות, די תפקיד איז דאן מיט די חפצא. איין מענטש קען מוציא זיין יעדע איינער ווייל ס'איז נישט וועגן די מענטש, ס'האט גארנישט צו טון מיט די מענטש, ס'זאל ווערן אויפגעהויבן פארן באשעפער'ס וועגן, with that you took care no matter who did it. Now, ס'איז א אינטערעסאנטע דיוק, אונז זעמיר צוגעוואוינט בדרך כלל by default מיין איך טוט מען אזוי, ס'איז דא צוויי בילקעס, ס'איז דא צען מענטשן וואס דארפן יעצט יוצא זיין לחם משנה, יא די לעצטע group בית המקדש ביי די קרבן פסח איז אויך געווען דריי groups, די דריטע איז נישט געווען אזוי פיל, שלש סעודות, יא די לעצטע דריי וואס וואשן זיך, זוכן ארום אלעמאל די זעלבע מענטשן זוכן פאר די בילקעס, אבער על כל פנים, ס'מאכט זיך א וואך ס'דא צען חברה זוכן פאר צו צוויי בילקעס, און צען מענטשן שטייען ביי די שורה, so פירט מען זיך יעדע איינער ס'גייט אריבער פון איינס צוויי דריי יעדע איינער נעמט א ברעקל and we're done with that. די שבט הלוי רב וואזנער שרייבט ס'איז נישט ריכטיג אזוי צו טון, זאגט ער איינמאל די ערשטע האט שוין יוצא געווען האט געמאכט די ברכה פון לחם משנה, דער ברויט איז שוין גרייט יעצט צו ווערן צופליקט, ס'איז ראוי צו ווערן צוריסן, הייסט עס שוין אביסל, those are his words, כחתוך דמי, ס'איז שוין basically צושניטן, אויב אזוי פעלט שוין פון די שלימות, דער נעקסטער וואס מאכט לחם משנה האט נישט יוצא געווען קיין לחם משנה אויף דעם, ער איז יוצא פון דער ברכה וואס דער ערשטער האט געמאכט, האט ער מקיים געווען מיט דעם לחם משנה, אבער אפילו ער גייט נעמען א שטיקל האט ער מקיים געווען די לחם משנה, נישט זאלסט אליינס מאכן. It's א שאלה, I I appreciate it. מע זאגט עס איז בעסער איינער זאל מאכן די ברכה אויף די לחם משנה און נאכדעם זאל ער טיילן שטיקלעך פאר יעדע איינער, יעדע איינער זאל האבן מאכן א ברכה המוציא, מען קען נישט זאגן אז עס איז יוצא לחם משנה, מאך שוין א ברכה המוציא אויכעט ווייל מען האט מורא טאמער גייט ער ווערן פארקלעבט פאר. די מצוה פון לחם משנה ביסטו יוצא ווען די עסט א שטיקל דערפון. That's it. די ברכה המוציא זאלסטו נישט יוצא זיין פאר יענעם ווייל איך האב מורא גייט דיך נישט אינזין. That's right, ממש אזוי. אבער די טעכטער דארפן עס הערן אויך, די המוציא. אה, מען שוין רעדן, איין second. זאגט ער, די ברכה המוציא זאל מען נישט יוצא זיין פון דעם מברך, ווייל איך האב מורא גייט דיך נישט אינזין האבן גייסטו עסן אן א ברכה. So מאך דיין אייגענע המוציא. Now אין באבוב בכלל האט מען נישט געווארט פאר אנדערע מענטשן, מען האט נישט געווארט פאר קיין ווייבער, מען האט נישט געווארט פאר קיינעם, מען מאכט המוציא, מען מאכט אייגענע המוציא, אבער ס'איז דא די לחם משנה, מען האט נישט געווארט און געווארט ביז יעדער איינער זיצט נישט, no no no, די נערוועזקייט, not applicable. ס'דא מענטשן וואס די טאטעס וואשן זיך לעצט, but again, ס'איז דאך וויאזוי מען פירט זיך אין באבוב האט מען זיך נישט נישט מקפיד געווען דערויף, די דיין האלט בכלל די פרויען דארפן בכלל נישט יוצא זיין פון לחם משנה, האבן די חיוב פון לחם, בכלל it's not א issue, מען עסט דערפון, it's good enough, ברוך השם די עולם איז אויף קען מען גיין ווייטער. ביינאכט? ביינאכט? ביינאכט יא, די שאלה איז וועגן די בעכער. קענסט נישט איבערזאגן. Okay. היות אונז האבן געלערנט פון די פסוק אז איין שותף קען נישט מאכן קיין סמיכה פאר אלע, פרעגט די גמרא ותתרבה תנופה בחוברין, זאל נתרבה ווערן די חיוב פון תנופה מיט שותפים, און אלע זאלן דארפן אויפהייבן, יעדע שותף זאל physically דארפן אויפהייבן די בהמה, מקל וחומר מען זאל זאגן, ומה סמיכה שלא נתרבתה בשחיטין, סמיכה איז נישט נתרבה געווארן ביי א קרבן וואס איז שוין געשחט'ן, right? מען מאכט נאר סמיכה ביי א לעבעדיגע בהמה. מיט דעם אלעם נתרבתה בחוברין איז דא א חיוב פאר די שותפים, יעדע שותף מוז מאכן סמיכה. אויב אזוי תנופה שנתרבתה בשחיטין, די תנופה וואס איז יא דא א חיוב אז וואס איז נתרבה געווארן בשחיטין דאס הייסט אז די חיוב איז נתרבה געווארן אז איינער קען עס אויפהייבן פאר אלע, די חיוב אז ס'איז א גייט אן אפילו ביי א געשאכטן שטיקל פלייש דארף מען אויך אויפהייבן, אינו דין שנתרבתה בחוברין, איז דען נישט זיכער דין די חיוב אז אלע שותפים זאלן עס דארפן אויפהייבן? זאגט די גמרא ניין, משום דלא אפשר, ס'איז נישט מעגליך אז אלע שותפים זאלן עס נישט טון, זאלן עס אויפהייבן, פארוואס? ווייל היכי דער, וויאזוי ווילסטו מ'זאל עס טון? לינפו כולהו בהדי הדדי, יעדער איינער זאל עס אויפהייבן צוזאמען, אלע צען זאלן אויפהייבן די צוויי בילקעס, קא הוי חציצה, יעדער איינער'ס האנט גייט האלטן די צווייטער'ס האנט, עט עס זיין א חציצה. לינוף וליהדר ולינף זאל מען עס טון איינער און נאכדעם זאל עס די next איבערנעמען, אזוי האט מען געשמועסט מיט די בילקעס, אויב אזוי די פסוק זאגט להניף אותו תנופה אמר רחמנא, איין תנופה, איינמאל אויפהייבן, ולא תנופות, נישט עטליכע מאל אויפהייבן, אויב אזוי איז גענוג אז איין שותף זאל אויפהייבן די קרבן, מען דארף נישט האבן מער. אז. ביי די צווייטע וועלט מלחמה האט מען געהאט איין אסתר און מ'האט געשאקלט לידער פאר א גאנצן טאג, די ערשטע האט געמאכט שהחיינו, איז געווען וויזשניצער און סאטמאר רב ווער זאל מאכן. די שהחיינו אין דעם האט יעדער איינער יוצא געווען? מען האט נישט געקענט מאכן יעדער א שהחיינו. Okay, okay. האסט געהאט seconds. איז ביי די מלחמה האט איינער געמאכט א שהחיינו מוציא געווען אלע מיט ברכת לידה. און באלד ווען ס'שטייט די בחורים די שירות מאכט יעדער איינער שהחיינו, איך האב געזאגט ברוך שהחיינו. און באלד האט יעדער איינער געמאכט געשטאנען די שירה יעדער האט געמאכט א שהחיינו separately. ס'איז נישט געווען קיין pressure פון זייט כדי צו ס'איז געווען א צייט issue נישט קיין technical issue. לכאורה. Okay. Now, אונז האבן געלערנט אין די משנה. צו לערנען די משנה אז די סמיכה גייט נישט אן ביי א קרבן וואס מ'האט שוין גע'שחט'ן. פרעגט די גמרא סמיכה בשחיטין ליתא, איז דען סמיכה נישטא ביי א געשאכטענע בהמה והתנן, אונז האבן געלערנט א משנה מסכת תמיד, אונז ווייס מיר, די כהן גדול, בזמן שכהן גדול רוצה להקטיר, ער וויל מקטיר זיין די איברי התמיד, היה עולה בכבש, איז ארויפגעגאנגען אויף די ramp, אונז ווייסן די כהן גדול האט געקענט טון די עבודה any day, לאמיר זיך אריינלייגן די מצב און ווייזן ווי נישט אלעס איז politically correct און we don't care so much about it, דער כהן גדול קען טון די עבודה ווען ער האט געוואלט, so וויפיל מאל האט א כהן געטון די עבודה בשעת א average יאר? ס'איז געווען 24 משמורות, at best two and twentieth whatever, יעדע 20 יאר האט ער עס געקענט טון דריי מאל א יאר, צוויי מאל א יאר basically, ער קומט אן ער גרייט צו ער איז געגאנגען אין מקווה 17 מאל און ער האט זיך אנגעווארעמט געלערנט חסידישע ספרים ער איז גרייט צו טון די עבודה און די כהן גדול קומט אן היינט גייט ער טון די עבודה, האסט גארנישט געקענט טון, האסט געקענט אפשר העלפן די כהן גדול but it was מען רעכנט זיך נישט מיט feelings. so די כהן גדול האט געוואלט טון די עבודה, היה עולה בכבש איז ארויפגעגאנגען אויפן ramp, והסגן בימינו די סגן כהן גדול איז געזען אויף די רעכטע זייט אין case ס'דא א פסול any issue מיט די כהן גדול די סגן איז דארטן. מגיע למחצית הכבש, געווענליך כהן גדול איז שוין געווען א עלטערע איד, ער איז ארויפגעקומען האלב פון די ramp, was a pretty steep ramp, איז ער שוין געווען אביסל מיד, אחז סגן בימינו האט די סגן אים אנגעהאלטן, ער האט אנגעכאפט די סגן אויף די רעכטע האנט, והעלהו מ'האט אים ארויפגעברענגט די ramp, והושיט לו הראשון, ס'געווען די ערשטע פון די זיבן כהנים וואס האבן זוכה געווען צו ברענגען די איברי התמיד, האט געגעבן די ערשטע חלק וואס ער האט געהאלטן, יעדער פון די זיבן כהנים האט געהאלטן א different part פון די body, פון די בהמה, הראש והרגל, די קאפ און די אונטערשטע צוויי פיס פון די קרבן, זיי זענען געווען די ערשטע צוויי וואס מ'האט מקריב געווען, און די כהן גדול, סומך עליהן, לאמיר מדייק זיין again, סומך עליהן האט געמאכט סמיכה אויף די שטיקלעך, וזורקן מ'האט עס אריינגעווארפן אין פייער. הושיט השני לראשון, דער ערשטער וואס איז געווען אין די שורה, איז געבליבן שטיין דארטן לעבן די כהן גדול, און פון דא און ווייטער האבן אלע אנדערע זעקס כהנים געגעבן דער זיבעטער, דער number one כהן, די שטיקלעך איבערצוגעבן פאר די כהן גדול. so הושיט השני לראשון, שתי הידיים, די front צוויי פיס, נתנו דער כהן גדול עס געגעבן פארן כהן גדול סומך עליהן, וזורקן האט זיך אנגעלענט אויף דעם און מען האט עס אריינגעווארפן אין פייער. again, מען האט געמאכט סמיכה. נישט מיט השני והלך לו איז די צווייטע געגאנגען און מען האט יעצט ארויפגערוקט די דריטע, וכך היו משיטין לו אזוי האט מען געגעבן די כהן גדול דורך די ערשטע כהן פון די שורה, שאר כל האיברים, אלע אנדערע איברים. סומך עליהן די כהן גדול האט זיך אנגעלענט אויף דעם וזורקן האט עס אריינגעווארפן אין די מערכה. נאר בזמן שהוא רוצה, טאמער די כהן גדול האט נישט קיין כח עס צו ווארפן, סומך האט ער זיך אנגעלענט אויף דעם, ואחרים זורקן, די אנדערע צוויי whoever it was האט עס געקענט אריינווארפן אין די פייער, אבער bottom line, שטייט דא ס'איז געווען סמיכה אפילו שפעטער, לכאורה דא א סתירה צו דעם, אמר אביי התם ס'איז נישט געווען קיין official mandatory זאך די סמיכה, נאר משום כבודו דכהן גדול צו ווייזן די עבודה איז something special, די כהן גדול טוט א עבודה געווען א סמיכה, אבער נישט אז ס'איז געווען א עיקר עבודה פון סמיכה וואס האט אויסגעפעלט צו טון, נאר די לכבוד די כהן גדול האט מען עס געטון. רשי, די כתב יד, אונז ווייסט מען אז די רשי כתב יד ביז אהער אין די מסכתא איז די real רשי, די רשי וואס שטייט דא אויף די זייט איז א אייניקל פון רשי לכאורה, אבער פון דא און ווייטער דאס איז די לעצטע רשי כתב יד, פון דא און ווייטער גייען מיר צוריק צו regular רשי, די נייע פרק הייבט זיך אן מיט regular רשי. so, זאגט אז ס'איז א ענין פון כבוד, די כהן גדול האט עס מקריב געווען, it's a different ceremony, א אנדערע מהלך וויאזוי מען טוט די רבי אליינס אנדערש וויאזוי די אלע אנדערע כהנים טוען עס, ער האט זיך געדארפט אנלענען אויף דעם, similar צו וויאזוי די רביס לענען זיך אן אויף די מטבעות פון די חנוכה געלט, מען לענט זיך אן אויף די האניג, יעדער איינער מיט זיין עבודה גדולה, די certain זאך די רבי טוט עס it's something else. הרב סטעפאנסקי האט געזאגט בשם רבי ישראל סאלאנטער אז ס'איז שווער זיך מתגבר צו זיין אויף איין מנהג, אויף אויסצורייסן א שלעכטע מידה, איין מידה ווי צו ענדיגן גאנץ שס. ווי איז דא א היכי תמצא מען זאל קענען conquer ען צוויי מידות סאך גרינגער ווי ענדיגן גאנץ שס, צו מאכן א סיום אויף די פרק, הדרן עלך שתי מידות, הדרן עלך שתי מידות, הדרן עלך שתי מידות. now, היינט איז גראדע געווען, היינט איז געווען די יארצייט, כ ט ניסן, איז די יארצייט פון הייליגער ר' משה קאברינער זכותו יגן עלינו, די האט געזאגט אויף זיך לעת זקנותו, אז מטבעו naturally איז ער געווען א מורא'דיגע קפדן, אבער ער האט זיך אויסגעארבעט אויף אזא שטארקע מדריגה ביזן סוף, אז ס'גייט אים שוין נישט אן גארנישט אפילו מ'זאל שפאלטן א האלץ אויף זיין קאפ וועט עס אים נישט אנגיין, איין זאך באדערט אים, ווען מ'רופט אים רבי. on that note, הדרן עלך שתי מידות, הדרן עלך שתי מידות, הדרן עלך שתי מידות. די עלעפטע פרק. די פרק גייט מען רעדן וועגן די שתי הלחם, לחם הפנים. דרך אגב גייען מיר אויך זען אביסל ווי אזוי מ'האט געמאכט די שולחן, ווי אזוי האט מען געמאכט די כלים. לאמיר אנהייבן מיט וויאזוי מ'האט געקנויטן און געבאקן די שתי הלחם. דאס איז די הייליגע משנה, שתי הלחם נילושות אחת אחת, די צוויי ברויטן, דאס איז די שבועות ברויטן, האט מען געדארפט באקן יעדע איינס separately, נישט מ'זאל מאכן א גרויסע טייג און צוטיילן אין צוויי און אזוי האבן צוויי חלות, ונאפות אחת אחת, מ'האט עס געבאקן separately as well. די לחם הפנים, דאס איז די 12 ברויטן, די י"ב חלות, נילושות אחת אחת, געקנויטן האט מען עס טאקע יעדע איינס separately, אבער ונאפות שתיים שתיים, אריינגעלייגט אין אויוון איז געווען צוויי אויף אמאל, צוויי חלות אין די אויוון אויף איינמאל. ובדפוס היה עושה אותן, מיט א דפוס האט מען עס געמאכט, רשי זאגט די ערשטע, די צווייטע רשי אויף די פון די פרק, דפוס, פארמע בלעז, יא, was put into a form, ווען די די חלות פון די לחם הפנים, וכשיורדן, ווען ער נעמט עס ארויס פון די אויוון נאכן באקן, נותנן לדפוס האט מען עס צוריק געלייגט אין א פארם, כדי שלא יתקלקלו, כדי ס'זאל נישט ווערן צובראכן. זאגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסן די אלע הלכות פון די משנה? תנו רבנן, שטייט ביי די לחם הפנים, שני עשרונים יהיה החלה האחת, מלמד לערנסט ארויס פון דעם שנילושות אחת אחת די חלה זאל זיין איינס, לערן איך ארויס אז מ'זאל עס באקן separately, ווייל לכאורה די תורה קען שרייבן שני עשרונים יהיה החלה, וואלט איך געוואוסט אז מ'רעדט וועגן איין חלה, די תורה האט צוגעלייגט די ווארט אחת, און דארף עס קנעטן יעדע איינס separately. מנין שאף שתי הלחם כך אז די שביעות'דיגע ברויטן דארפן אויך אזוי זיין, תלמוד לומר שטייט א עקסטרע ווארט יהיה, פון די עקסטרע ווארט בין איך מרבה אז די שתי הלחם זאל אויך זיין געבאקן אויף אזא אופן, די תורה קען שרייבן שני עשרונים החלה האחת, וואס איז די יהיה צו זאגן די שתי הלחם דארף אויך זיין געבאקן געקנויטן separately? און מנין שאפייתן שתיים שתיים, וויאזוי ווייסטו אז ביי די לחם הפנים קען זיין געבאקן אין די פייער צוויי אויף אמאל? צד זאגט די גמרא תלמוד לומר שטייט אין פסוק ושמת אותם, די ערשטע שימה וואס דו טוסט אריינלייגן אין אויוון זאל זיין אותם, א לשון רבים, דארף זיין צוויי ברויטן אויף איינמאל, די שימה, די original שימה, ווי לייגסט עס אריין אין אויוון זאל זיין צוויי אויף אמאל. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אויב אזוי, אף שתי הלחם כן, די צוויי ברויטן פון שבועות זאל מען אויך אריינלייגן צוזאמען, תלמוד לומר שטייט אין פסוק אותם, נאר די לחם הפנים איז צוויי צוזאמען אבער נישט די שתי הלחם. פרעגט מרן האי אותם קומט ער צו זאגן נאר דאס און נישט די שביעות'דיגע ברויטן? נו א פיקתא איז שוין גענוצט פאר עפעס אנדערש אז לחם הפנים האט מען געלייגט צוויי, וויאזוי קענסטו ארויסזעהן נאך א זאך אז די שתי הלחם גייט עס נישט אן? זאגט מרן אם כן אז ס'קומט נאר צו לערנען די דין פון די לחם הפנים, לימא קרא האט די פסוק געקענט זאגן ושמתם, זאלסט לייגן די צוויי ברויטן אין די אויוון, מאי ושמת אותם, ס'איז א split אין מער ווערטער, שמעת מינה תרתי, שמעת מינה תרתי קענסט הערן ביידע ביידע הלכות אז די לחם הפנים לייגט מען אין די אויוון צוויי אויף אמאל און דווקא די לחם הפנים אזוי נישט די שתי הלחם. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, ושמת אותם לערנט מען מ'זאל עס אריינלייגן די ברויטן בדפוס אין א פארם. so כדי דאס צו לערנען אז מ'דארף באקן צוויי ברויטן וואלט די תורה געקענט שרייבן ונתת אותם. די תורה האט געשריבן א צווייטע לשון ושמת אותם דאס ווייזט אלס like א professional לייגט עס אריין, ער האט עס אריינגעלייגט אין אויוון ווי א בעקער לייגט עס אריין מיט אזא פליסיגקייט, לערנט די ברייתא אז מ'לייגט די ברויט אין א special פארם אין די אויוון. זאגט די גמרא, actually, זאגט די ברייתא, שלושה דפוסין הן, ס'איז געווען דריי forms, number one, תחילה, די ערשטע מאל נותנה האט מען עס אריינגעלייגט לדפוס אין א פארם ועדיין הוא בצק, בשעת מען, אזוי ווי א בעקעלע ווען מען מאכט א חלה, בשעת נאך א טייג האט מען עס אריינגעלייגט אין די בעקעלע, וכמין דפוס היה לו בתנור, ס'האט געהאט אזוי ווי א פארם אין די אויווען, actually built in, אזוי ווי מ'האט געוואלט ס'זאל זיין גוט הייס ווען דו האסט אריינגעלייגט די ברויט, אזוי ווי היינט אסאך recipes שטייט preheat to three fifty פאר דו הייבסט אן אריינצולייגן אין אויוון, וואס איז פשט? ווילן אז אלעס זאל שוין זיין גוט הייס נישט ס'זאל יערן מער אין די אויוון. אלע אסאך cakes דארף מען אזוי מאכן, ס'זאל זיין preheated, די זעלבע זאך מ'וויל די פארם וואס איז אינעווייניג אין די אויוון זאל זיין preheated ס'זאל זיך גוט גוט באקן שנעל, און פארדעם נאכדעם וואס מ'האט אריינגעלייגט אין די דפוס אינדרויסן אין די פארם אין די בעקעלע האט מען עס אריינגעלייגט אין די קביעות'דיגע זאך אין די אויוון וואס איז שוין הייס, אזוי האט זיך עס געבאקן זייער שנעל. וכשיורדה ווען עס ארויסגענומען פון די אויוון, נותנה לדפוס האט מען עס אריינגעלייגט אין א דריטע פארם, כדי שלא תתקלקל ס'זאל נישט ווערן צובראכן ס'זאל ארומליגן, ס'זאל בלייבן א שטארקע פארם. די דפוס האט מען גראדע געמאכט פון גאלד, די גמרא גייט מיר עס ארויסלערנען דף צדיק ז עמוד א' אז די דפוסים זענען, שטייט ביי די שלחן קערותיו, וואס זענען די קערות, ווי האט מען געדארפט האבן קערות ביי די שלחן, דאס איז געווען די דפוסים וואס מען האט אריינגעלייגט דארטן אריינצולייגן די חלות נאכדעם וואס מען האט עס געבאקן. פרעגט די גמרא פארוואס דארפסטו האבן א דריטע בעקעלע אינדרויסן, וליהדריה לדפוס קמיה, לייג עס צוריק אריין אין די בעקעלע ווי עס איז געווען בשעת עס איז געווען א טייג. זאגט די גמרא כיוון דאפי לה נפחא, איינמאל מען האט עס שוין געבאקן און expand fit עס שוין מער נישט אריין. אזוי ווי די וועלט זאגסטו דריי זאכן וואס מען קען נישט צוריק לייגן למקורו הראשון צו די original פלאץ, number one, א ברויט נאכדעם וואס מען האט געבאקן קען מען עס שוין אריינלייגן די original בעקעלע אזוי ווי מען זעט דא, number two, א cork וואס מען האט ארויסגענומען איז זייער שווער צוריקצולייגן איבערדרייען די קענסט שווער אריינצופושן אינגאנצן, און די דריטע, א מענטש אין זיין רעקל נאך יום טוב. איתמר, האבן מיר געלערנט לחם הפנים, די ברויטן כיצד עושין אותו, וויאזוי האט מען עס געמאכט? זאגט די גמרא, צדיק ד' עמוד ב', רבי חנינא אמר, רבי חנינא זאגט כמין תיבה פרוצה, אזוי ווי א אויפגעפלאצטע box, אין other words, די דאך איז אפען, די צוויי ווענט זענען אראפ, ס'איז דא צוויי ווענט, אה די ערשטע רשי דא אויף די זייט ווייזט דא די picture, א ח' איבערגעדרייטע ח', די דאך איז אפען, צוויי זייטן זענען אפען. רבי יוחנן אמר כמין ספינה רוקדת, אזוי ווי א שיף וואס האט נישט קיין flat bottom, רוב שיפן גייען אראפ אזוי ווי א V, די צווייטע picture פון רשי, אויב אזוי, עס איז ברייטער פון אויבן, שמאל פון אונטן, און אויף די bottom האט עס ממש אזוי ווי די ברייטקייט פון א פינגער, the width of a finger. Now, עס קומט אויס רבי יוחנן און רבי חנינא דינגען זיך אויף צוויי זאכן, number one, טאמער די bottom איז געווען flat בכלל, אדער ס'איז געווען שפיציג, number two, think about א canoe, right, די canoe, די center איז די טיפסטע פלאץ, לאמיר זאגן ס'איז טיף 2 פיס, די ווייטער אוועק דו גייסט פון די center, דו גייסט towards די צוויי עקן, ווערט עס, גייט עס ארויף אזוי ווי א U, ווערט עס קערצער, ווייניגער deep, ווייניגער deep, ווייניגער deep. די זעלבע זאך מיט די ברויטן, צום סוף איז עס געווארן שמאלער און שמאלער און שמאלער. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר לויט די שיטה אז ס'איז געווען כמין תיבה פרוצה אזוי ווי אויפגעבראכענע box, היינו דהוו יתבי בשיחין פארשטיי איך וואס ס'שטייט אז ס'דא א שיטה, אונז כ'מיין אז מ'נעמט אן אז די לבונה איז געווען אויף די טיש, אויף די שולחן, די bottom פון די שולחן, דארט איז געזעצן די לבונה, אבער ס'דא א שיטה אז ס'איז געווען אויף די ברויטן ממש, on top, אויף די upper ברויט, די highest level, ס'געווען צוויי שורות פון זעקס, אויף די אויבערשטע ברויט האט מען אריינגעלייגט די לעפל פון די לבונה, so אויב די ברויט איז flat קענסטו אריינלייגן א לעפל זאל זיך דארטן האלטן, אויב ס'איז שיף אזוי ווי א V, עס ווערט שפיציג צו די bottom, ווי גייט זיך האלטן די לעפל? היות ס'איז געווען bottom האסטו, so לויט די שיטה כמין תיבה פרוצה דהוו יתבי בשיחין, היינו דהוו יתבי בשיחין ווייס איך ווי די לעפלעך זענען געזעצן. אבער אלא למאן דאמר כמין ספינה רוקדת איז געווען אזוי ווי א bouncing boat, היכי הוו יתבי בשיחין, ווי אזוי האבן געקענט די בשמים דארטן זיצן, זיי האבן נישט קיין bottom where to settle. זאגט די גמרא מקום עביד להו, ס'איז נישט געווען exactly pointy to the point אזוי ווי א paper, נאר ס'איז געווען ברייט, ס'האט געהאט גענוג פלאץ פאר די לעפל, עס איז נישט געווען קיין perfect V, ס'איז געווען אזוי flat פון די bottom. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר כמין תיבה פרוצה, היינו דהוו יתבי כנים, פארשטיי איך אז די דריי, יעדע צווישן יעדע ברויט איז געווען דריי אזעלכע half pipes, וואס אויף דעם זענען די ברויטן געזעצן, היות די ווענט זענען געשטאנען אויף די צוויי זייטן פון די ברויטן, פארשטיי איך אז איין זייט פון די כנים האבן געטאטשט איין וואנט און די צווייטע זייט האט געטאטשט די צווייטע. so לאמיר קלאר מאכן, די וועלט איז זיך טועה, מען מיינט אז די כנים זענען געווען שטארקע beams, די דריי, איך ווייס נישט וויאזוי, האלבע pipes זענען געווען זייער שטארק און זיי האבן געהאלטן אלעס, אבער מען רעדט דא פון ריין גאלד, ריין גאלד איז זייער soft, so אויב איז געשטאנען אזעלכע heavy ברויטן, אזעלכע רעבישע חלות וואס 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 ליגט דארטן א גאנצע וואך, וואלט זיך עס איינגעבויגן, think about א shelf פון א pressed wood ספרים שאנק, יא eventually ס'בייגט זיך איין, so אויב ס'איז געווען א תיבה פרוצה פארשטיי איך אז די ברויטן זיי האבן זיך אנגעהאלטן און ס'האט מחזק געווען די כנים, די ברויטן אליינס were flat so it gave support פאר די beams, אבער לויט ר' יוחנן אז ס'איז געווען אזוי ווי א ספינה אזוי ווי א bottom פון א שיף, אויב אזוי די ברויט ווערט שמאלער און שמאלער ביי די end, ביי די צוויי עקן פון די ברויט, ווי אזוי האבן זיי אנגעהאלטן די ברויטן? אבער אלא למאן דאמר כמין ספינה רוקדת, כנים היכי הוו יתבי, וויאזוי האבן זיי supported די ברויט די beams, די beams די ברויט? זאגט די גמרא משה עביד להו, ביי די end פון די ברויט האט מען עס געמאכט אביסל ברייטער, so in other words it was like a canoe but at the top of it האט מען עס אויסגעברייטערט אביסל און ממילא געווען אויף וואס ארויפצולייגן די pipes. זאגט די גמרא בשלמא למאן דאמר די ברייט די ברויט איז געווען כמין תיבה פרוצה אזוי ווי אויפגעבראכענע box, היינו דסמכי ליה סניפין ללחם, פון דעם וואס אונז האבן געלערנט אז די סניפן זענען געשטאנען צו די לענג פון די שולחן און האבן זיך אנגעלענט אויף די ברויט, היות די ווענט פון די ברויטן זענען געשטאנען אויף די צוויי זייטן, די סניפן זענען געשטאנען דארט און האבן זיך אנגעלענט אז ס'זאל זיך נישט צוברעכן. דאס הייסט, די ווענט, ס'איז געווען צוויי, פיר ווענטלעך, right? די צוויי זייטן פון די ברויטן, די ברויט האבן אנגעהאלטן, supported די ווענט, אויב די חלות האבן געקענט support ן די ווענט, אה, די picture, די אויבערשטע picture פון רשי, ס'האט די ווענט, די ברויטן האבן געטאטשט די ווענט און ממילא האט עס supported איינער די צווייטע. אבער אלא למאן דאמר כמין ספינה רוקדת, היכי סמכי ליה סניפים ללחם, אויב ס'איז געווען אזעלכע Vs, וויאזוי האבן די סניפים, די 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 צוויי ווענטן, די מחיצות, געקענט מחזק זיין די ברויט? די ברויטן פון די ווענט פון די ברויטן זענען געווען שיף, און it didn't touch most of the bread, די וואנט האט נישט געטאטשט most פון די ברויט, אויב אזוי קען עס בכלל נישט מחזק זיין בכלל, it doesn't help at all. זאגט די גמרא דעגל להו מעיגל, פון די וואנט איז ארויסגעקומען אזוי ווי נאך א שטיקל וואס האט supported די void, think about ווען ס'איז דא א צובראכענע פיס, יא די קני איז אביסל איינגעבויגן, וואס טוט מען? מ'לייגט אריין א ליילעך און you fill די void, you fill די gap, די זעלבע זאך ס'איז געווען דארטן א V האט מען איז ארויסגעקומען פון די וואנט, נישט פון די ברויט, וואס האט אנגעפילט די void פון די V חלק, און ממילא איז עס געווען supported. ס'איז גמרא בשלמא למאן דאמר כמין ספינה רוקדת was like a bouncing boat, היינו דבעינן סניפין, כ'דארף האבן אז ס'זאל זיך אנהאלטן, ס'זאל האבן וואס אנצולענען די ברויט, ס'זאל זיך נישט שאקלן, די ברויט זאל נישט פאלן פון איין זייט צום צווייטן, האט מען געדארפט האבן א support system, ס'זאל זיצן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אבער אלא למאן דאמר לויט די שיטה כמין תיבה פרוצה, סניפין למה לי, פארוואס האסטו געדארפט האבן שטיקלעך זאלן ארויסקומען פון די bottom? אלע, איין ברויט קען ליגן אויפן צווייטן אויף די pipes און אלעס העט זיך האלטן, זאגט די גמרא אגב יקרא דלחם תלח, היות די ברויטן זענען אזוי שווער, it would crack, און ממילא האט מען געדארפט האבן די support systems זאלן זיך אונטערלענען. בשלמא למאן דאמר זאגט די גמרא כמין ספינה רוקדת, סניפין על גבי שלחן מונחין. so אונז ווייסט מען שוין און אז די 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 ווענט די מחיצות פון די שלחן זענען אראפגעגאנגען פון די top ביז די floor. אבער יעצט האט די גמרא פארשטאנען אז די ווענט האבן זיך אנגעהויבן on top פון די טיש. די טיש איז געווען לאמיר זאגן 2 פיס הויך, און on top, נישט פון די floor, on top פון די שלחן האבן אנגעהויבן די ווענט ארויפצוקומען. אויב אזוי, וויאזוי האבן די ווענט זיך געקענט אנהאלטן? אויב מען רעדט וועגן א ספינה רוקדת, דאן אזוי ווי די bouncing boat, פארשטיי איך, ווייל היות ס'דא די voids וואס האבן אנגעהאלטן די ברויט און די voids וואס גייען אונטער, ס'האט supported איינס די צווייטע, איינס קען צוהאלטן די צווייטע. אבער אויב מען רעדט וועגן square ברויטן, וויאזוי האבן זיך די ווענט געקענט באלאנסן אויף די טיש? זאגט רבי שלמה למאן ד, ווי האלט איך דא? בשלמא למאן דאמר אז כמין ספינה רוקדת היינו בסניפין, אלא למאן דאמר כמין תיבה פרוצה, סניפין למה לי וואס עס דארף האבן די support system, אגב יקרת דלחם תלחץ. גמרא בשלמא למאן דאמר דער מאן דאמר כמין ספינה רוקדת סניפין על גבי שלחן מונחין פארשטיי איך אז די ווענטלעך זענען געשטאנען אויפן טיש ווייל עס האט די ברויט האט supported די די שטיקל וואס איז ארויסגעקומען פון די וואנט האט supported די ברויט ממילא they supported each other. אבער אלא למאן דאמר כמין תיבה פרוצה, סניפין היכי מנח להו וויאזוי האבן די ווענט געקענט שטיין אויפן טיש? אארעא מנח להו ס'איז געלעגן אויף די floor גייסטו מיר זאגן? זאגט די גמרא אין, יא, לויט די שיטה וואס אז די ברויט איז געווען אזוי ווי א תיבה פרוצה איז די ווענט די מחיצות אראפגעגאנגען ביז די floor. ווי זעהן מיר אזא זאך? דאמר רב אבא בר ממל, לדברי האומר כמין ספינה רוקדת לויט די שיטה וואס האלט אז ס'געווען א bouncing boat, סניפין על גבי שלחן מונחין האבן די מחיצות אנגעהויבן נישט פון די floor נאר on top פון די טיש. לדברי האומר כמין תיבה פרוצה, סניפין על גבי קרקע מונחין איז געלעגן אויף די ground. זאגט די גמרא כמאן אזלא הא דאמר רב יהודה, פון וועם גייט די שיטה אזוי ווי וואס רב יהודה האט געזאגט אז הלחם מעמיד את הסניפין והסניפין מעמידין את הלחם, די ברויט האט געהאלטן די מחיצות און די מחיצות האבן געהאלטן די ברויט, כמאן דאמר אזוי ווי די שיטה וואס האלט כמין ספינה רוקדת האבן זיי each געדארפט האבן די צווייטע, היות די וואנט איז ארויסגעקומען אזעלכע branches וואס האבן supported די bouncing boat, די שיף, די ברויט, אויב אזוי די ברויט האט געבאלאנסט די שטיקלעך וואס קומען ארויס, זיי האבן זיך מחזק געווען איינער די צווייטע כדי זיי זאלן נישט אראפפאלן. מייסט פאר צו פרעגן א קשיא, צדיק ע' עמוד א', פרעגן א קשיא פון א ברייתא, כמין כוורת שטייט דארט אין די ברייתא, ס'איז געווען אזוי ווי א basket פון רערן, היה לה בתנור איז געווען פאר די לחם הפנים אין די אויוון, כדי די היץ זאל קומען און גיין uniformed, uniformed איז געווען לעכער אין די בלעך, די ווי זיי האבן עס גערופן די בעקעלע האט געהאט לעכער, די זאך וואס איז געווען אין די די פוס וואס איז געווען אין די אויוון האט געהאט לעכער, ודומה כמין טבלה מרובעת, ס'איז געווען אזוי ווי א square box און דארט האט מען געבאקן די ברויט. היות די box איז געווען א square box, זעסטו לכאורה וויאזוי האט די ברויט אויסגעזען? ווי א square box, נישט אזוי ווי א V. ס'איז לכאורה מה ברייתא דא וואס זאגט קלאר אז ס'איז געווען א square נישט קיין V. זאגט די גמרא אימא אפיה דומה כמין טבלה מרובעת, נאר די opening from on top איז געווען square, אבער די bottom קען ווייטער זיין אז ס'איז געווען אזוי ווי א שיף. תניא כמאן דאמר כמין ספינה רוקדת, די תנאים האבן געלערנט אין א ברייתא, ארבעה סניפין של זהב היו שם, ס'איז געווען דארטן פיר סניפין ס'הייסט די פיר מחיצות, מפוצלין מראשיהן כמין דקרנים, ס'איז געווען אזוי ווי צווייגן וואס זענען ארויסגעקומען פון דעם אזוי ווי branches היו, שסומכין בהן את הלחם וואס זיי האבן אנגעלענט אויף די ברויט האט זיך אנגעלענט אויף זיי, שהיא דומה כמין ספינה רוקדת, און מיט דעם איז געווען similar צו ווי א ספינה רוקדת, זעסטו קלאר אז די ברייתא האט געהאלטן אז די ברויטן זענען געווען אזוי ווי א ספינה רוקדת. דער תוספתא ברענגט א אינטערעסאנטע לשון, ס'איז געווען ארבעה סניפים של זהב דומה לדקרנין היו שם, שבהן היו סומכין את החלה, און ער ענדיגט צו מפני שדומה לספינה, כדי שלא תהא רוקדת, אין other words, כדי די שיף זאל נישט באונסען, איז געווען די support system ס'זאל זיך האלטן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אז מ'רעדט וועגן א ספינה רוקדת, א טאנצעדיגע שיף, ביי ארגון שיעורי תורה, חול המועד האבן זיי א מנהג ברענגען זיי אריין צוויי גרויסע פוסקים, question and answer, מ'פרעגט זיי שאלות און די פוסקים ענטפערן אויפן פלאץ. so יארן צוריק איז געווען די צוויי רבנים זענען געווען ר' חזקל רוט עליו השלום, לאו מחיים לחיים, ר' מעכל שטיינמעץ איז סקווערער דיין. האט דער שואל וואס האט געפרעגט, זיין אידיש איז נישט אזוי common, ס'איז א אנדערע סארט אידיש אביסל, און ער איז נישט געווען אזוי צוגעוואוינט צו די היימישע אידיש, האט ער געפרעגט, איך וואלט איבערטייטשן, די טשעק האט געבאונסט, האט ער געפרעגט די שאלה, די טשעק האט געטאנצן. ר' חזקל זאגט, וואס? ס'האט געטאנצן! וואס? די טשעק האט געבאונסט! אה, ס'איז צוריק געקומען! sorry, איך מוז פרעגן וואס ס'איז א אינטערעסאנטע exchange. אז מ'רעדט וועגן א טשעק, נישט רב, אפיציעל נישט, אבער געפרעגט רב שטיין, רב שטיינווארצל איז האט איבערגענומען רב חזקל האט ער פרעגט און פרעגט ער די צווייטע פוסק, און פרעגט וועגן די OJCs, די pledger, די donors fund, די אלע זאכן, זיי האבן א 3% fee, so ווען איינער שנאדערט טויזנט דאלער, און זיי נעמען אראפ 3%, האסטו יוצא געווען דיין חוב פון טויזנט דאלער אדער נישט? זייער גוט. האט ער געפרעגט, וואס וועט זיין מיט א fundraiser? באקומט זיין commission, האסטו נישט יוצא געווען? דאס איז די process וויאזוי זיי שאפן געלט, דו האסט געטון דיינס, האסט געגעבן דיין טויזנט דאלער יוצא, מיט די 3% די זעלבע זאך, די credit card, ער האט אנגעכאפט די credit card as well, שלומי איז גרייט צו זיין די נעקסטע פוסק, כ'וועל מודיע זיין וועגן שיעור תורה, חול המועד אם ירצה השם טאמער ס'איז דא פיר טעג יום טוב, עסטו קענען זיין, און ממילא האט מען זיכער יוצא געווען. און ממילא לאמיר אלע טאנצעדיגערהייט באדאנקען ראביי מינטליס פאר די מאן אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.